Eñṇe naan eo ṇe eddṃwāṃwi. Naan in ebwe an Ṃajeḷ in meḷeḷe kake, ak bōlen armej rein rekar letok kajjitōk in kijjien, er wōt rej jañin kar meḷeḷe. Ekwe, ekkā ad kōjerbal naan in eddṃwāṃwi ilo ad ruj jān jaki ak jān kiki kar ilo buñūn eo ej jeṃḷọk. Ruj im et, ruj im ṃakūtkūt, ak ruj im eddṃwāṃwi. Eddṃwāṃwi ṃakūtkūt eo me kwō ban tōt ie bwe en tōprak elōñ kain ko wōj kwaar kiki jāne ilo buñūn eo ej jeṃḷọk. O ruj im eddṃwāṃwi, ruj im ṃakūtkūt. Kwōj bwe jekaro, kwō kōpooj ṃade eo, kwō kōpooj bain kōbwebwe eo, eoon ilarak eo epojak, kōpooj iddi ko im ero ko, kabwiro, kilọk im mọkōndaan aṃ penpen im jālele, kwō ban ruj im pād. Men in ej juon kien kapilōk kōj bwe jen jab pād waan, a jen ruj im ṃakūtkūt. Ak eñṇe reñin ba, ruj im eddṃwāṃwi. Eddṃwāṃwi wōt enaaj kajubūruōd kab aikuj ko ad. Eḷaññe ruj im oḷañ ilọk kilōk lọñiṃ ilọk bokpā, ekwe, etan eoḷọk bar jijet, ejjeḷọk tokjād. Ejjeḷọk men in jenaaj tokjān. Ruj im ṃakoko. Kwō jab ruj im eddṃwāṃwi. Ekwe eñṇe naan eo ekar itok kajjitōk kake, ekadu kōtien, ak buñūn im añin ekadik ḷap, eḷaññe koṃ naaj bōke im kōḷmānḷọkjeṇ ippemi kake, ke jen joḷọk kiki jipenpen, a jen ruj im eddṃwāṃwi aolep jibboñ. Eḷaññe kwō ruj emān awa aṃ eddṃwāṃwi, ejjeḷọk eṇ naaj lu eok, a ewōr eṇ naaj nōbar eok. Eḷaññe kwō ruj im kiki im bokpā ḷọk ñan 8 awa, ejjeḷọk eṇ naaj nōbar eok, ak ewōr eṇ naaj lu eok. Kōnke eddṃwāṃwi kab bokpā rej bōktok jerata im jeraaṃṃan.